yo en un avión veo una chavala que está poniendo una maleta arriba, yo ya no sé si ayudarla o no. A ver si ahora la voy a ayudar y me va a insultar y me va a decir machista y me va a decir que ella es independiente, que no necesita un hombre para... Yo no sé ya qué hacer. De verdad, la juventud de hoy en día lo tenéis muy crudo, ¿eh? Lo tenéis muy crudo. Porque simplemente en España, por lo menos, por el hecho de decirle a una mujer guapa, ya puedes ir al calabozo. Porque te puede denunciar por acoso. Eso está contemplado en la ley. Eso es una basura. ¿Por qué?